Абузар. Мухьаммади? Да, да. Абузар. Да. Бестер, блин, гача, аьлла, вот, заправка ма хьаьрцара. Абузар, Дала гӀорана, заправка ма яц, хьан бакъдерг деза, хьайн ваша Исламин ахча дайта дезара. Абузар, тхайш цхьаьний ван ван мегацик, а заправка ахча дайта, тхайш ван ван шор волчу. ХӀама кхаьччан, дац, заправкан цхьа дийта вац, хьакхаьчий шу шиъ а, итт а, хьавал вайш цхьа проблема яц шун. Шу дукха мел догӀу дика. Дукха бахка бахка, чӀогӀа ахча ийзина, минус вотар, вот, ца лаьа тхайшна хӀун зеда. Дикка кӀант волчух тера а догӀуш, къамела ца волу цхьа, суна хӀума а ца олу. Цхьа моя ду, оьзда доцу къамел ца до. Дикка кӀант волчух тера а догӀу. Вала, бомбеш, къахьоьгуш дац. Доккхуш ма вайна зарплата, кӀезиг даг тхан ахча дайта, иншалла. Зарплата тӀедалча, дӀадо это, ну. ХӀинца запись Рамзанан дӀахезар ю, тӀаккха цо, да, ма, зарплата тӀетухур ду шуна, дац, по 150 тысяч хӀотти, это къойсанг, дац, по 50. Аццалам долуш, аццалам долуш ду тхан зарплата. Ну, тӀаккха 300 хӀотти, это къой тӀаккха. Тоьар ду юн 300? А, аьлча хӀотто долуш ду, дуй. Ну, дехар ди ду вай, дехар дан йиш ма ю вай. Зарплата, иштта ма ца боху шун, просто хьо ахча долуш вара, хьо хьол да вара, йиш яла. Ас ца ло, дац, ва Рамзан, суна а ма ца ло ахча, ас дехча тӀаккха, ас хьуна муха лур ду? Дала ма далий, хьо, диц вузин хира, цӀа Ӏаш хенахь, ох. Рамзан цам ца елла, суна хӀумма, да, цхьа капек. Ас дӀаван ма вайо. Му бара? ХӀара къамела да, хӀара хӀумаш дийца, хӀокху хьала тӀе а ваьккхина, хӀара дегӀ даьккхина, стаг вина дӀавахийтина ма вайо, баккхай. Рамзан си? А, именно, Рамзан вац. Рамзаниг ас даьккхитан дегӀ дац. Ас даьккхитан Рамзаниг дегӀ. А шеф вац? Цо. Рамзан сан шеф вац, шу шеф ву иза дац. Иза Делан мостагӀа ву. ХӀунда? Хьайн дин ам дехьа кхетар ву. Путине пехотинец волу дера. А, иштта цундела ахча а ца локхахь ца лой? Ца ло, Делан мостагӀчун ахча ца ло ас. Ахча а шайтӀа дуй хьайна тӀаккха? Мича аят, хьадис ду иза, мича ду иза? Мичара даьлла хьуна? Ду. Мича ду? Хьуна эхь мел мичара даьлла, цигахь гина-кх суна иза. Делахь хьуна, нийсачохь ца дешша а дац. Хьан ислам иштта кертахь шайн цхьацца белхаш беш, валлаш вара хӀара волчу ван вон, вара со къахьоьгуш, белхаш беш вара. Тиша хӀумаш вара, гогахь калош, кхунна а цхьацца мача хӀума а оьцуш, ахча даийтича. ЧӀогӀа поддержка ю, иштта. Рамзане дӀахезар ду хьуна иза, дац, шен некъа тӀехь болу тайпа нах иштта гӀийла положение бу, Рамзан дӀахезча иза Ермолов Кевин цо сгрев йийр ю шуьшинна. Абузар, буьйса декъа дола вайша, связь а хьуна, Дала мукъ лахь, зарплата дӀадалча виц ма вела, ваша ислам мекхалша. Всё, дика ду. Дика ду, дика ду, мегаш ду. Давай, дахта. Летта бойла, Абузар.